Tēnā koe e tama, pai te tūtaki anō ki a koe. Rō te wā mai te tūtakinga kei tō mātou nei marae o Aotearoa ki taua korowaitanga i taua wā. Ko wai tēnei? Ko John Hooker tēnei. He uri au nō Ngāti Tū, Ōkahu, i ngā hapu katoa i roto te Ngāruahinerangi, tō tātou nei iwi, i roto te rohe whānui o Aotea. He kaupapa mīharo tēnei, te tau kei te heke mai, ka huri tō tātou nei kaupapa ki 40. 40 tau te tau kei te heke mai. Mīharo rawa, ka hoki ngā mahara ki te tuwherenga o ngā kōhanga reo kei Waiwhetū i aua wāhi, me ngā whakaaro i taua wā hoki i tīmata ki roto Taranaki ki te tonga, ko Aunty Tipi me Uncle Tom Rāwiri. I tīmata, ko ia he kaiako nō roto titi o ngā play centres i taua wā. I tuwhera ia he kohanga reo, wā orite ki ērā kei Waiwhetū, kei waho i a Hāora, i roto tana... He aha te ingoa o taua kōhanga? Oh, well, kore he ingoa, ko Taume i roto te whare waka o ta ratou nei motokā. And koina te kohanga reo o Aunty Tipi. Te whare waka, te garage. Te garage. Te karāti. And a muri ake ki tēnā, i tīmata ai ngā kōhanga reo o Te Hāwera, o Te Hāwera, Tautu ki te Rangi, Kete Marae, Hoani Pāpita, Te Ramanui o Ruaputahanga, aua kōhanga reo rongonui i roto Taranaki ki te tonga. Ā muri ake, i tīmata tēnei ko Manaia Te Namu, Ngā kōhanga reo Taranaki i tīmata ērā o Okato, Pōtaka, a muri ake ko Parihaka. Ka hoki ngā mahara. 40 ngā tau a tērā tau. Koinā, ki taku maumahara. So, he kaupapa nui kei muri i tō aroaro. Tō tātou, tō tātou.